Hayo waksa guys. Wan sugi tong mani ang asuk bosor sini kung barazuk rok zeto kha kosum rok no naman nakha haipolo taklai le naglakha khuk sitra bai kutuk jangma bagai tabuk le hambai khana lajak bai khana hinai wan sugi tong male oma New Year ni horo jakap sogui kongma ni jorawo khorokja toka kosom ni ketai bai jakap sogjak hokku bahai mix ongoi tongma bahai no manei bori thangal sini KSF actress Keramti Norok khangrai bosong bai chini bosong kaijang mani no chajak khangke like ready chajak ya hangke comment khai mendra norok like sri hangke mohai ban masa sinai bile hayada phaiding ke bisi kok kabang saya woi video naina khak thanglai sino Iko min munang di Oli kumo min munang haide marno haise Keramti nangbu tai yangke oi nang kita mangkasa Khali buk jano da nang asang moslai tong he probu nang bono buri khais nami tagir homa bagai belai na jajak suka ang gerai khali no se asak kaham ke moslai jaknai hingke jori tong khangke boni oma thuna chana porjonto somoy man glak hor sal 24 ghonta thengui ma tongano Mendrang o background music renai nai ba cameraman no cinema tida jono 150 taka puruskar ri khamung sinian bagise habon ang norok no sinia phano norok ani mungai khumulung bazara puri torkari chai mano is package tong khable wow belai no mojang laijak faiding ki tabuk chini dalila o photo no tei tam koksa khana ne leana sari tam sarmo sung tam tam sa ko bini phatra se sing ba tandro ni short film no nai tong ga ba to asam sa photo ba ke viral no ga ba bang no hatai ro pung suk kan ga abo ke golte bam himan foto buja kha foto to buja ma to ke ya relationship kun kroi jarak foto buja ma be atala ki foto po share kha abon foto viral kata Hingke dol rok norok to khanai ma khana lila tam saka haipono tabu kokhe mo sije do mo photo silamo malai fan pik na khana haipono morkhe norok nogi ma khana brikama bai chalaka mani same to same tabuk norok wan suki tong khana bike ba tamo je sapan kaiman blasa nei do angbu mani na khabo o bike na hamjage se photo bujago hinai hingke mokhe nok same to same color ongi mano haipono bike phone le same to same ongi man okay iPhone I mean mobile bobo paimono mo hai rang tong khangke hayadiba hingke tabuk Mobo lama malai photo bujak mani mobo bike hamjake photo bujak mani mobo no color batamo phone batamo sapai mene tong hene hingkangke tabuk mok tam sa tam dorkar nangai ka bagai photo ma bujak dolrok asuk bai thakya jodi bo kubi no boni boyfriend ingya hingkangke a secret life diary Kokborok 666 ke views mo rananglai jadu o channel khabolok lakte mani si channel ni mung pornya thanga hangke adam ora angai si tuima kanguskang request khai bro nini amung no change khayoi handle no thepai na sidi akon jisapan angkha dolro jodi hamari ni boyfriend wansang ya hangke bo a secret life diary by kol khaijak furu kol kat khaigala khamung tei bui bai asuk video khaije sanino bini official channel of phayoi kok sabai khamung a secret life diary ni kol no kat khayu tei bini official channel bo phayoi kham hamya saphaya hangke tamon chona sang I mean janata Sini Maharaj ni kongna bo example sirudo ang je bujimani bo example rikha tang himba chini mokol khuluk di hinai chini mokol khuluk di hinai bo tamu chaka chini Maharaj sungno sawo je tamu Hindu tamu Muslim tamu Christian tamu Bengali tamu Bihari sung jotono miliwi kandekan jeng andolon khlainai naithokai khlainai singkala babai khlainai jongom dikhaise dofano jeng muthang manai thang dui manai jongno amte hini sawo jeng obono se chini bokhorogo habrina nangana chini khunju tui habrina nangnai te chini bokhorogo tonina nangnai obo bo bujong mani koksi Chana mujung khata nangbu ati bikikrong makhangni logi laddu Bubagra sau tamo Tiprasa tamo Wansa tamo Hindu tamo Muslim tamo Christian jeng jotono kandekan miliwoi andolon khainai mane kubuni dofana nai kharpai di kaijak pai di hinman kokduba aboba develop ni kok siblasa are video khaina skang kisa video no nayoi kisa bujiwoi kisa wan sogoi videos nam dita video no nai fan bujimani hangke angta chino phunugano bujina dikhamke sini Tiprajwk buri rok jodi no oino bosongni sala bai kaijak hangke sing joto joli jaglayo Tiprasa sala rok bojol jaglayo buri rok bojol jayo jol jaglayo Tiprasa selamali ada bunyi do fani borok bai kaijak hene Elizabeth kolonyon naidi bomsika bini video hamya ka khaleka comment hamya relaika bunyi bosong ni sela bai kaijak hene hingke sini ha sakani sini ha ni malik Bubagra bibi song oino jat bai kaijak bai maka bong no kai tangai comment khailaya tangai videos na mai relayala ara ke khomra kare o comment hamya khane ro
video snamnai rok snam labong no khana ka tabuk tam sabo bo sawo buni do pha bai hamjagai khari thanglai mani kokno tai ning sawo develop ni kokno abo mimili video no kaham ke nayoi wan sogoi bo jiwoi mane tangya haino video no takai di masa sawo hamjagai khari thanglai mani kok masa sawo develop ni kok tam samo nini mo ba neramis muyo mangso kison ma hajikla sible tai nini tamle dorkar ba bui bubagra na hamya sanai rok no support khainani bukung nok layo sini mayo klai ta boani oh abagino asuk ba sabot khayuta